warahmatullahi wabarakatuhu. ARM Rohingya Daily News or mazé ekkán news loi házir óiggi. Aijja 8 tarík August 2023, Mongolbar. Hóbor óilde Mongdu Arkanor hóbor. Mongdu Arkanor mazé ehón halotor bála nái buli hoiyóre ekkán hóbor aiccé. Te héçe zasé hókumotor faátottún kessú héçe zasé sáisiri gorér buli hoiyóre, góre góre zaiyóre cek gorér de endilla ekkán hóbor aiccé. Te ítara tó onora hoi faro, zeto mottó héçe cek goré, eto mottó asé, tará tó héçe hóraf manúic goillé en hoó. Te yíaye zasé endilla gorí hóbor ekkán leikké. Te motamuti zasé ítara hoitó saádde, te hóraf manúic goillé buli hoiyóre zasé ageyó 2017, 18 mazé yó, 16 mazé yó zedún Rohingyare zulum goijjé. Te yíaye zasé endilla ekkán mosola loiyóre tará ódode héndilla hóraf manúic, tará manúic nam diyóre zasé koumore abar zulum goittó saár buli hoiyóre ekkán hóbor eriya. Te fura koumor hañsé e message san diya zadde. Te ehón ehón zasé Bormar hókumote hoitó saádde ódode tuáñra ziín niki age zasé 2017, 16 baade asé, ziín niki héçe Mongdu townor uzu endilla, ator hañsé fara ziín ehón asé, híinor mazé zoli gíra, tiañra gíra, zoli gíra beggún loféla foijjíl. Te yíaye zasé ódode héndilla gíra lofélaibolla buli hoór buli hoiyóre zasé hóbor ókkol hoór. Te ehón ziín niki gíra ókkol diyé, zoli foda ókkol. Te iín lofélaibolla buli ar mottó hoódde mani zasé ódode, ére de tuáñra hóraf manúic aiyér, tuáñra zasé zoli toli raái no faribá en hoór. Te yá baade yó zasé tará aró hoitó saádde, information ókkol saik gorá forer, information mani góror sensor habos ókkol eriya, góror mazé manúic hozon asé, fuain suain hozon asé, hoçé giyé, hoçé asé, iín ókkol amot asé, saik goríbolla buli asé, fottí góre góre zai zaiyóre saik goríbolla hoór. Te yá baade yó zasé ehón halotor takaza bála nái. Toi kessú manúic asé de hítarare, tará ódode laribálla de, manúic iínoré zulum goríbolla buli asé ódode hókumotor faátottún ekkán héndilla ekkán program dahá zar. Te héçe zasé Mogor mosola tákile yó, toi iín zasé Busidong adde zasé héndilla Rasidongor ikká, tará Mogolla buli asé, tará héçe foóñsi no farer. Te taráttu zasé héçe Mongdu townor uzu ziín niki manúic ókkol asé, ítarare laribálla buli Borma hókumote saár héndilla eriya. Te halot zasé dur bála nái. Tará ódode zasé, ó edin na háilla, onora hoi faro 18 tarík, 19 taríkor mazé ziyán niki Busidong, Rasidongor, Busidongor elakar mazé asé ziyán niki Gudam Farar héçe mamela ziyán óiye. Toi mamela yían loi zasé ódode hotá yíano tará héçe lekér. Toi híyaloti zasé manúic iín zasé itará aza gorér en hoiyóre zasé itará ikká baza diyóre ham yían zasé tará e zoli foda ókkol zasé tuli félaibolla de, amot saik goríbolla buli yían ekkán noiya gorí tará decision loiyé de héndilla mikká dahá zar de eriya. Toi héndilla ekkán hóbor lekér de dahá zar. Toi koumor hañsé yían message diya zar de mani, kessú manúic héçe añárar maa boinain Rohingya kessú asé de ítarar yó zasé, abar zasé héndilla dóha diyóre uikká de ikká zasé, mela maijja hotáre zasé, hókumote zasé, iínoré sára loiyóre koum iínoré ar mottó laribálla buli tará zuza goittó saár hoilla en hoitó mone hoódde eriya. Kiyólla héçe 2017 baade héçe kessú zoli foda ar mottó diyé tó maincé, iínoré zasé tará ehón báñgilaibolla buli hoór en hoódde eriya. Te iín óilde asé ocántir hóbor ókkol eriya. Allahu Akbar. Allah beggúnoré buzibálla, báfibálla toufik douk. Rohingya koumoré zasé e laánot eriya. Allar hañsé ruju, beggúne dua goró. Añárar intán gorér falla en lager. Rohingya koumor halot de ebbe bála nái. Ziyót asé yían mazé ocánti. Bormar mazé ocánti hoiyóre refuji táilam, refuji mazé ocánti hoiyóre zasé ehón halot hondilla hoi niki hoi no fare. Te kessú báiyain héçe asé de ítarare yó e rate dine zasé tará Ki hoódde, kene gulir dhor, kene asé Mogor dhor, kene asé militarir dhor. Ho dhor cóibo endilla hálot óiye. Toi yían asé, yían endilla ekkán message fai giyé niya koumor hañsé diya zar. Toi hás gorí asé onora Mongdur mazé asé de báiyain ókkol zugazug gorí aró asé onora hóbor hábori só, endilla ekkán hóbor leikké. Te ede asé inquiry hoiyaré asé saik gorér. Yá baade asé hóraf manúic goillé en hoiyaré nam diyaré ódode 2016-17 dóil mosola ekkán gorér buli hoiyaré endilla ekkán hóbor aiccé. Te hóbor yíanor mazé asé eçé leikké de eçé asé wa. Toi Miyoma Kaiyende ettú uggúa maincé asé hóbor yían diyé en hoór. Toi motamuti asé onora buzí faribá. Toi beggúne asé talac goillé buzí faribá endilla ariya. Ji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.